Hola amigos de YouTube, hoy voy a hacer slime, pero muy así, Vale. especialmente. Ahora pues Godoy. Déjame ver los ingredientes. Vamos a necesitar glue, pintura, un poquito así de plastilinita, pero ahorita pues tírate. Ay, Vamos a tener dos cubitos porque no sé si vaya a ser un grande slime o un chiquito slime. Y ya hice como dos slimes. Ok. Y algunas bolitas. 5:20, Sarnay. No, si estás despierto, levántate. Ok. Oh, Y levántame. No te quedes así nomás que ya estás despierto y que quién sabe qué. y un vaso. Yo voy a usar un vaso. Este para que vuelva bonito el slime. So hay 3 glues que no sé cuál vaya a usar. Ay, se me cayó este glue. So hay 3 glues. ¿Cuál uso? Blanco o los clears. Creo que voy a usar el clear. Se va a poner esto en una bolsita que tengo. Denme en esto. Cute. Mucho. Aquí todo empieza con un simple hola. ¿En qué puedo ayudar? Un plato de datos para todos. Perfecta, Manu será todo. Todo bien. Sure, bueno. ¿Y tú cómo te saliste? Ok, creo que sí. Una cámara con sarrenes. Y se queda un Un placer ayudar. Así es como definiría hacer que todo sea simple, fácil, asombroso. Ahora, ¿quieren mirar cómo se mira? Como todo así, lo voy a hacer como a los laditos. Sí, para que esté todo. Ok, voy a escoger unos colores. Ay, va a ser hard. Voy a usar 2 colores. Voy a usar rojo y azul. Y morado. Creo que rojo y morado. No, mejor rojo. Como que sí. Ya, Pero van a remontar a ustedes les gusta la remontada, ¿no? ¿Les gustan las remontadas, dijo Godoy? Nosotros remontamos. Game. Oh, fuck. Y ya. Aquí los miro los dos face siguientes. Pues me gusta verlos a los cuerpos. Y morado. Ay, camello, ni hice del baño. No, sí estaba. No sé quién se metió, sí estaba. Godoy. Con razón. Big guys. Ay, no lo puedo abrir. Mejor azul. Ay, tampoco. Pues que es verdad. La forma más fácil de seguir saboreando la temporada. Cena. Ahora los primos. Ya ni idea. Geico cuenta con más de 75 años de ofrecer grandes ahorros y servicio. Con toda esa experiencia, es fácil confiar en Geico. No solo es fácil, es tan fácil como tener un delfín en tu equipo de natación. Ay, no puedo. Le voy a decir a mi hermano que estoy acostada. Más de 75 años de ahorro y servicio. Alex Switch a Boost Mobile y recibe un plan de gigas sin límite.
es escuchar tu música favorita, pero hay más. Con Boost tienes una cobertura nacional muy rápida para que la fiesta no pare, pero hay más. Que mi hermano ya me lo abrió. Y no estoy mintiendo, no me ven. Ok, deja agarro. Ok. Ya, creo que voy a echar un poquito más. Esta quita. Y rojo. Ok. Se va a dar un poco de papel para que ponga bien. Ok. Listo. Lo voy a poner. Nada pasa. Solo necesitamos una cucharita. Mamá necesita. Miren cómo se ve. Ay, no se puede ver mucho. En realidad puedes usar una cuchara, uno de estos, y totalmente un palito, lo que tú quieras usar. Yo voy a usar un tenedor, pero sí, para que se mezcle todo bien. Estoy mezclando. Se está viendo más como el moradito. A lo mejor voy a poner un poquito más de rojo. Rojo. Continúa la espectacular cobertura de Fox Deportes. Ya estamos con Fox Deportes en vivo. La figura del partido, el mellizo Rogelio Funes Mori. Descríbeme tu gol. Un gol que me imaginé. Ahora sí. Hay que empezar a mezclar. Se ve bien bonito. Bueno, para mí se ve como rosita, algo así, como guinda, pero no mucho que digamos. Porque miren. Ay, se ve bien bonito. Como si lo miran. Y de verdad estoy haciendo slime. Uy, se ve bien cool, ¿verdad? Con guinda. Cuando acabo de hacerlo, se los voy a enseñar. De verdad, me gusta hacer mucho slime. Esto me lo dieron en Navidad, pues ayer, pero los abrimos los regalos del 24 a las 12 p.m. Ante mi tía, tenemos like so fun. Tienen película y primos. Ok, so ahora es tiempo de brillo. Yo los eché todos juntos para que como el bolsita no me gusta mucho. Y yo les voy a echar este rainbow, creo que sí. Vamos a echar. Y les voy a echar unas bolitas en casa mente no importa lo que pase. Ay, yo no quiero este, yo no quiero ese, yo quiero este. Okay. ¡Wow! Y unas cuantas bolitas. Yo quería lo de Baron. Quiero unos dulcitos bichitos, pero a mí en mi mente. Branking. Ok, hay que mezclar. Es como le puse como mucho pegamento, pero no sé cómo decirlo mucho.
pero se hizo poquito porque se ven como, no sé verdad cómo decirles. Creo que este sí me está quedando muy bien. Bueno, es totalmente como, no sé, mi tercer slime que estoy haciendo porque ayer hice 2. Le hice uno para mí azul y uno para mi hermano rojo con pichitos. Mi hermano quiso azul y yo quise estas bolitas de coloritos. Estas. Wow, se mira bien cool. Ok, so ahora hay que ponerle Blue Raspberry para que huela bonito. Casi me lo estoy gastando. Voy a echar 3 gotitas. Ok, ya le eché 3 gotitas. Ahora hay que mezclar. ¿Qué? Oh. Wow, this is gonna look so pretty. Este slime sí se está haciendo. Wow. Ma, ¿te gusta mi slime? No, no empieces a estar haciendo tus cosas ahí. Estoy haciendo un video. Pero no quiero tiradero ahí. No estoy haciendo tiradero. Sí. Pero... se mira muy guinda. Es el favorito color de mi mamá. Le echo poquito. Creo que va a quedar poquito sticky. Los está haciendo mucho. Okay. Ahora creo que es tiempo que le eche a ver, déjame ver qué tengo que hacer. Necesito que echarle poquito de esta para que se pueda hacer. Yo creo que no puedo hacer es poquito, a pedacitos así. No es mucho slime mío. Ojalá que sirva. Oh, ¿quieren ver los slimes que hice ayer? Ok, este es el de mi hermano, que el de mi hermano quedó bien y el mío el último sí. Oh, ya está bien el de mi hermano. Está poquito duro el de él. Y el mío no, sí, como nos está aquí mucho. Y el mío está aquí. ¿Qué es este? No digan que es ese, porque se hizo morado porque esto. Y cuando me mezclo, pero el de él está como un poquito rojo. Miren, el mío está más así wiggly y se le ven más las cositas. Y está más stretchy. Y pueden hacer esto. Yo sí lo pude hacer, wow. Oh, ahí está. ¿Los puedo ver, amigos? Ok, so este es el mío. Comenten aquí en los comentarios aquí cuál les gusta más, el de mi hermano o el mío. Ok, so sigo mezclando porque como que esto ya se va haciendo. Y si quieres en tu casa tú lo puedes hacer tú le puedes poner clavunato y ese jabón para lavar, ya, que huela bonito, porque sí. So, este está quedando muy bonito.
A mí me gusta el color y cómo está quedando. Así es, compañeros, nos saludamos desde la cancha donde la misión, donde la gente Se está haciendo. esta alegría y la emoción de ¡Wow! del mellizo que hizo explotar en el gigante de acero. Robo, Mariano, estuvimos y Pulpo, bueno, tú Miren. estuviste también ahí del lado de la América, donde vibraron muchas emociones. De pronto, ¿Quieren ver mi slime? Va a quedar como sticky. Oh, como que lo ven oscuro, ¿verdad? Miren. Pero está guinda. Lo van a poder ver cuando ya lo saque y lo pueda jugar con él. So, yeah. Wow, this is so cute. So, ahora voy a tratar de juntarlo todo junto porque ese es mi normal. Para que lo haga así, todo así. ¿Saque? ¿Ya tienes un perro, Camila? Sí. Y lo voy a echar en este cubito y en el gran. Porque como que está chiquito y le eché mucho así. Pero a lo mejor le pasa. ¿Estás grabando, de verdad? Sí. No lo vas a subir porque ahí salgo toda gorda. So, ya le eché un poquito más pegadito para que se haga todo así. Y comenten si haga otro video de slime, pero que sea otro clear, blue o blanco o white blue, ¿ok? Todavía no acaba. ¿Qué tal, Miguel? Buenas noches. ¿Cuál es el sabor del resultado ¿Qué? de la derrota? Todas las circunstancias que hubo y sientes que fue justo. Tal vez el equipo se ha ido abajo. ¿De qué son estas botellas de agua? Una es de Ángel, la otra no sé. Peligrosa, tenemos que estar más atentos para eso y desafortunadamente en esa falta de atención Wow, so cute. que trabajar con la verdad es que Ok, lo voy a echar ya al cubo. Ay, tan sticky. Se mira sticky. Pero cuando yo lo tache, pues, se ven las mangas, porque no se ensucia. Ok. Ahí está. Vamos a arreglar. ¿Qué te estás sumando? Así es. ya escuchábamos ahí las palabras de Miguel Herrera. Vamos a buscar remontar en México y que no iba a hablar acerca del árbitro. Este porque ya lo saqué. Ya sé que va a estar bien sticky porque... Ok, ahorita vengo. Necesito hacer del baño. So, ahorita vengo. Bueno, se queja. O sea, la realidad es que se queja, no la de manera sutil, se queja abiertamente y se parece. Se quejó, finalmente se quejó de que de cierta forma el mensaje es que no utiliza de manera correcta la tecnología del VAR. Si él dice, si él va y la revisa, bueno, no le puedo reclamar. No le puede reclamar aunque no vaya a revisar. Si el árbitro confía en los que están arriba, eso no le importa, Miguel Herrera. El protocolo de no le importa. Se tiene que enfocar en por qué su equipo no tuvo un mejor resultado y nada más. El VAR hoy hizo justicia. ¿Le gusta o no, Miguel Herrera? de partidos de esta manufactura tan intensos, donde él sentía que podía sacar el empate y que venía siendo un gran resultado, y al final de cuentas termina yéndose 2-1, es cuando está más expuesto, y creo que hasta se controló, creo que a cierto punto se mantuvo con mesura. Conociéndolo, por cierto, un apunte rápido, mencionaba el fútbol que se había tocado el hombro Miguel en la cercanía final del partido, me dijo, en efecto, se me enojó, yo mismo me coloqué el hombro, hablando un poco de cómo que batalla. Sí, me percaté inmediatamente porque su ademán de y rico de dolor era manifiesto y aparte no podía mover el brazo.
se lo veía colgando. La jugada prosiguió. Por eso es que no pudimos estar más al pendiente de él. Pero al final de cuentas, el señor Blanco no lo hizo, ¿no? Sabe ganar. Y realmente el momento del partido que nos regalaron, vamos a ver cuál es. El momento del partido es presentado por Tecate, muy bajo. Que nos regalaron los Rayados, pero en especial el mellizo Rogelio Funes Mori al hacer este poema de gol. Y lo mencionaba el pollo, ¿no? Ok, amigos, ya viene para atrás del baño. Miren, gato y lo echar todos. Aquí tengo una basura aquí abajo. Está chiquita. Mami, ¿la estabas mezclando mi slime? No. Ok. ¡Ya se está haciendo! Aquí tengo una basurita aquí bien chiquita. No tan chiquita, pues. Es como medio de este tamaño. Así. Se está haciendo. Ay. Wow, porque sí pueden ir. Qué ruido. Wow, creo que lo voy a jugar con él. Ok, saca esta. Sácate. Lo voy a sacar. Si no está tan sticky. Está medio sticky, pero no tanto como el que yo hice y el de mi hermano. El mío y el de mi hermano está muy sticky, porque el de mi hermano le eché agua, mucha agua, no sé qué onda, y estaba muy sticky, y el mío salió medio sticky, pero después no. Miren, se hizo guinda y con el moradito poquito. Mami, mira, y no está sticky. Si le echamos como agua, que aunque sea como cosas así de lavar, va a ser entonces más agua y no se va a hacer muy bien. Pero este slime sí se hizo bien. Y se hizo guinda, ya lo pueden ver, ¿verdad? Como quiero mezclarlo con uno, pero no. Mejor no. Y este no puedes ver mucho las bolitas. Así que, ya. Yo me baño aquí acá. Mami, ¿también me puedo bañar yo? Ok. Le voy a echar más de este. No vas a agarrar aquí más porque hay muchas hormigas y estoy echando veneno, ¿eh? Ok. Las hormigas siempre se vienen cuando está haciendo así como invierno, cuando llueve, ¿no? Ay, se hizo bien bonito. Pues bueno, bolita, Kira. Le voy a poner más grillitos. De los que sean. Acá ya están todos mezclados. Para que los huelpas de mezclarlo bien. Ok. Okay. So está bien mi slime. Le echo. Ok. Ahora sí le echo mucho slime. Pero está como bonito. Hay que hacer un chorizo.
choricito, ahí está. Ok, ahora sí lo voy a meter al cubo. Hay que lavarnos las manos. Extra lavaditas. Son mezclas. Secaditas. Mi slime. Gusito. Y las bolsas de slime, yo las estoy poniendo, las estoy coleccionando más bien. Ya. Y si ustedes no creen en mí, pero las estoy simplemente coleccionándolas. Miren. Estas dos son las que yo ya hice. Y la campeona del mar. Se los voy a poner un extra bonito. Comenten en los comentarios si quieren que haga más videos de slime, sin bolitas, sin pegamento, no sé, como ustedes quieran. Y que lo haga con qué y por qué, no sé. Ustedes comentan lo que ustedes quieran. Yo me voy de aquí. Easy Lane. Quedó más. Okay. Siento que quiero hacer otro slime al mismo tiempo. Ya tengo sueño. Nomás voy a subir este video ya. Y lo veo mañana. Otro día. Okay. Estoy poniendo todas en un cajón. Creo que mañana voy a hacer un video de un grande pop. Y los otros cuando hago más los voy a meter así en bolsita. Wait, run again. Y también comenta, ¿a qué horas te duermes? Yo voy a querer muchos likes. Quiero llegar a 1400, 700 likes. Y suscriptores y comenten. Bye, amigos de YouTube. Ay, se me olvidó poner esto en el sitio. Pero hay que tirar todos los bolitas. Es presentado por Tecate. We are Poco. ¿Y cómo quedó el slime? Especial. Ok, para amigos de YouTube.